Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tuaj pais xauj nyuj puag nram teb, kuv tuaj mus xauj kuv cov maum nyuj seb yus me nyuam seb lawv, peb tug ne kuv tuaj tau xauj mas lawv peb tug tab sis mas zoo nkaus lwj lwj hlab ntawd no yom, ces hnub no kuv kuj tuaj mus xauj seb me nyuam nyuj puas lwj hlab ntawd na. Ces ib pliag kuv mus txog puag nrad kuv los teb nej saib na, tam sim no kuv tab tom tuaj txog puag nram kev puag nram no, yuav mus rau puag teb na. Tam sim no nqis ntsev tiag tiag, caum li cas cas los ib leeb. Kuv cov tuaj txog nyob no pom tas, ib pliag zoj ces rov qab pem tsev lawm. Pub nyuj kiag qhov no na, kuv muab yawg dawb dawb no txhom tau, ces tab tom yuav txiav pob ntseg, yuav txiav sab laug no na. Ntxim hlub kawg no, tau pov thawj lawg, zoo nkauj tiag tiag. Tau ces pov thawj lawg, tus peeb ces loj loj ntshav ntshav, txhom tau mas zoo nraug tiag tiag. Kuv tus no thiab, tus maum dub tod ib tug, tus maum dub tod tus nyuam heev thiab tshuav ib niag, muaj niam tais tab sis tus ntawd tus nyuam xyuas. Mus saib tus me nyuam dub heev tom no, tus me nyuam heev dub. Nej kuv tuaj txiav pob ntseg ces ob no cus thiab loj kawg, cus tas tas li. Xauj seb me nyuam nyuj puas lwj li cas. Cus tas tas li no. Tus maum uas hnub kuv tuaj muab ntes mus tsev ces tuaj ces tus pog no me nyuam cus kawg thiab, ob no hlab ntawd zoo tas thiab, me nyuam zoo tas li. Kuv yuav muab yog no txiav pob ntseg na, muab yog no txiav pob ntseg, no nyuam heev. Yog no yog twb muaj ib tug tij laug nyob pem tsev ne no. Tus dub pem los muaj ib tug tij laug thiab. Tus nyuam dub pem no ces, nyuam dub puag pem no, puag pem no ces yog muaj ib tug tij laug tshuav pem tshav thiab. Tus kuv thaij thaij nej saib, tus kuv thaij thaij nej saib tus nyuam daj daj ntawd, tus nyuam daj daj kub, muaj kub ntawd yog tus kwv tus pem no, tus dub no. Tus maum nyuj niam tais ces tus no, tus no thiab ob tug me nyuam pem no thiab yog kuv ob tug tib si. Tus nyuam dub pem no nrog tus maum dub pem no thiab, nrog rau yawg dawb dawb kuv txhom lawm no thiab tshuav ib tug na. Tus maum no los puas yeej yog kuv tus thiab. Tus nyuam heev sab nrad los kuv tus tab sis tau txhom txiav pob ntseg ib pliag mam txhom seb puas laib na. Loj siab ntshuav, tes taw loj kawg. Tus maum dub no ces tau 5 xyoos no ces yeej xya tau 4 xyoos xya tau plaub tug tab sis ob tug ces, ob tug nyuam dub yom tus ntawd thiab tab sis mas xiam puag thaum xiam tau 2 xyoos 3 xyoos, ib tug ces xiam tsheb no ib tug ces xiam puag tsheb ub na. Puav leej xya tib co txiv xwb, tau 4 xyoos xya plaub tug txiv sis xiam ob tug tuag xwb. Kuv xiam kawg no. Nyuj tus no nyuj nyob ntawm qhov teb zos no zoo nkauj kawg, zoo nkauj tas tas, zoo nkauj tshaj. Los kab tes tej kuj yog ntev tus pem tsev thiab na. Tsam no ces xauj nyuj pom tag ces yuav pem tsev na. Nyuj los nyob rau ntawm Paj Thaub lub cooj qaib na, Paj Thaub tuaj ua teb pem ces Paj Thaub ua ib lub cooj qaib na ces kuj yog nyuj kuj los zov cooj qaib na. Ces kuv xauj pom tag ces kuv yuav rov qab mus ua kab, tuaj txog ces nyuj ho nyob ntawm roob no xwb. Li no ces kuv xauj nyuj tag ces kuv yuav los tsev, kuj yog pub ntsev rau nyuj thiab, ho xauj pom nyuj tag ces tab tom ho yuav los tsev na. Tam sim no tab tom yog 11 moos 31. Kuv tab tom yuav los pais tsev thiab tsam los mus taij neeb rau ib tug kwv thiab na. Taij neeb ib tug kwv thiab ces ib tug kwv yuav ua neeb thiab no. Taij neeb. Yog cov nyuj no kuj yog zoo nkauj kawg na, nyob nram teb no tsis tshua muaj zaub tab sis kuj yog zoo nkauj kawg lawm. Tab tom yog hnub no qhib tshav thiab ces tsis ntev thiab ces nyaj zoo nkauj thiab na. Mam sib ntsib dua lawm.